kunali chete kunkhalango ina kupatula timbalame tokha tomwe tinkapanga timapokoso patali ndipo Innocent Mathando anatola mwala ndi kuuponya kutchire ndipo mwala umene uwu unamenya mtengo owuma ndipo saundi imene iyi inamveka mu nkhalango monse. Pafupi ndi pamene popo panali gwape yemwe ankadya mokondwa. Ndiye gwape amene yuyo atamva phokoso ananyamula mutu wake ndi kuyimika makutu ake, anayang'ana uku ndi uku mwa mantha, koma sanaone kanthu. Choncho sanafune kupanga panic, anazidekesa. Anafuna aonesese kaye ngati palidi choopsa. Ataona kuti palibe choopsa, anagwesanso mutu wake ndi kuyambanso kudya. Koma pafupi mbali inayi kunali nkhumba ya mtchire yomwe inkadya. Itamva saundi yomwe ija inalowa chiwewe mpaka kuluza control. Inayamba kukuwa, hamayo, kufa, ngozi. Thamangira uku kubwerera, kuthamangira kwina kupezeka wadzadza pamalo ponse, kumenya mtengo uwu, kuwanda udzu apa ndi apo. Danger anayimvayo inali yochepetsesa zedi, koma mavuvu okhawo anapangisa situation yonseyi kukhala yokula zedi, ndipo inapanga mistake yayikulu kwambiri komwe kunali kuzivumbulusa yokha pamalo pobisika pomwe iyoyo inali. Mwala umene ujawo unali oti waponyedwa ndi Mlenje Mathando yemwe ankafuna kumene kuti waphumayo asokoloke. Ndipo apa Innocent anaona nkhumba yobalalikayi yosowa mtendereyi, ndipo mfuti yake ya ulenje analozera ku nkhumbayo. Saundi ya mfuti nkumveka nkhalango monse. Nkhumba inagwa pansi ndi ululu ochuluka zedi, ndipo inafera pompo. Kachikena nkhalango munakhalaso bata komano ngakhale nkhumbayi inafa isakudziwa chomwe chamupha kuti ndi chani. Anzanga mukuonera, mwala uja siomwe unapha nkhumba iyayi, koma kujijilika kwake ku psychology. Iyi imatchedwa high stress anxiety, pomwe munthu amapezeka akungoopa ndi zinthu zopanda pake zomwe kungowazizimusa kapena kuwaopseza kumene, koma zikoleni okha mpaka kuzigwetsa. Phunziro langa munkhani, high stress anxiety imeneyi ndi exactly yomwe ikutichitikira anthu ochuluka palero. System iyi pang'ono ndi pang'ono sumangoonekera kufoka kwako kwakunjayi, koma umakhalaso wiki mkati mwako. Bola lero lino anthu pang'ono ndi pang'ono tikusukusula, sitikungotutumuka ndi zinthu zina zilizonse ngati kale. Anthu akangoona anthu awiri usiku akuyenda ndi katochi, mwina akupita ku chipatala kumene, koma kuwani opopa magazi mumusi monse ndi kukoleratu bodza limene lili. Anthu nkukhala ali sususu kuopa zinthu zosayenera kuopa zabodza chabe. Tanamizidwa mabodza ambirimbiri ife, taopsezedwa ndi zakutha kwa dziko ife nkumaopa. Kuopsezedwa kuti kumanda nkoopsa ku chinthu kokhala anthu okufa m'malo moopa koma kukupezekera anthu amoyoko. Izizi ndi zomwe zimakhala zikuyika mantha m'mitima mwathu nkumaopa kudutsa kumanda. Mantha indedi alipo, ndipo paja kunanenedwa kuti munthu wina aliyense akabadwa amabadwa ndi mantha awiri kale. Mantha oyamba ndi mantha aphokoso, kamwanako angakhale katabadwa dzulo, koma kungoka kuwira ndithu kamalira mantha achiwiri ndiko kugwa. Mwana aliyense amabadwa akuopa kugwa, olo atabadwa lero limene kumuponya mmwamba nkumusiya mpaka akuwa kuopa mantha. Awa ndi mantha okhawo omwe anthufe tinabadwa nawo, koma mantha ena onse ndi oti tikuchita kuphunzira konkuno ku dziko. Chosani mantha pa zinthu zambiri, kamba koti mantha ndi omwenso Satana amagwirisa ntchito pofuna kutigwetsa pansi. Osamangotutumuka ndi zina zilizonse mpaka mutapangadi sure kuti zomwe mukuopazo nzoopsadi. Kumbukirani ichi, mukapanga react pa mwala wina uliwonse omwe ungaponyedwe pa inu mosavuta, anthu azakubelani mtendere wanu wa m'maganizo, pena kumapangapo ngati sukumva. Ndine Dini Studios nathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.